Free. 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 Frelsi. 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 Hefðbundin. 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 Dagatal. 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 Elskaðir. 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 Árstíð. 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 Framkvæma. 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 Samúð. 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 Varla. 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 Sjálfstæði. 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 Frí. Frí. Frelsi. Frelsi. Hefðbundin. Hefðbundin. Dagatal. Dagatal. Elskaðir. Elskaðir. Árstíð. Árstíð. Framkvæma. Framkvæma. Samúð. Samúð. Varla. Varla. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Saga. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Gosið. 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 Bókasafn. Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Flytjanlegur. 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 Tækni. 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 Stigi. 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 Biðja. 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 Fylla. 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 Neita. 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 Saga. Saga. Bankaðu á. Bankaðu á. Gosið. Gosið. Bókasafn. Bókasafn. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Tækni. Tækni. Stigi. Stigi. Biðja. Biðja. Fylla. Fylla. Neita. Neita. Vandræði. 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 Verða. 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 Skin. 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 Uppskeru. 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 Gleðinlegur. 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 Skíði. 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 Hægur. Hægur.
Hægur. Hægur. Tapa. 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 Mæla. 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 Vandræði. Vandræði. Verða. Verða. Skyn. Skyn. Uppskeru. Uppskeru. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Skíði. Skíði. Hægur. Hægur. Tapa. Tapa. Mæla. Mæla. Trommur. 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 Hlutfall. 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 Kvöldmatur. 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 Stöð. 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 Æðislegt. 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 Samfélag. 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 Spilla. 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 Þögn. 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 Grár. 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 Reglulega. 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 Trommur. Trommur. Hlutfall. Hlutfall. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Stöð. Stöð. Æðislegt. Æðislegt. Samfélag. Samfélag. Spilla. Spilla. Þögn. Þögn. Grár. Grár. Reglulega. Reglulega. Myndarlegur. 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 Sími. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Kostnaður. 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 Gler. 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 Núverandi. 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 Jarða. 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 Heimurinn. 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 Gjöf. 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 Bundin. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Sími. Sími. Í uppnámi. Í uppnámi. Kostnaður. Kostnaður. Gler. Gler. Núverandi. Núverandi. Jarða. Jarða. Heimurinn. Heimurinn. Gjöf. Gjöf. Bundin. Bundin.
Almennt. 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 Reiðufé. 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 Vitur. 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 Eyðileggja. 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 Fjársjóður. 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 Fagna. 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 Klárt. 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 Öld. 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 Leifa. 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 Aftur. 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 Almennt. Almennt. Reiðufé. Reiðufé. Vitur. Vitur. Eyðileggja. Eyðileggja. Fjársjóður. Fjársjóður. Fagna. Fagna. Klárt. Klárt. Öld. Öld. Leifa. Leifa. Aftur. Aftur. Norður. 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 Endurnotkun. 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 Sal. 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 Guð. Guð. Guð.
Guð. Beita. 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 Festi. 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 Ríkisborgari. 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 Vel. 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 Styttu. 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 Baka. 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 Norður. Norður. Endurnotkun. Endurnotkun. Sal. Sal. Guð. Guð. Beita. Beita. Festi. Festi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vel. Vel. Styttu. Styttu. Baka. Baka. Þungur. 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 Dómari. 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 Þakk. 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 Óhreint. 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 Skipun. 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 Gráðugur. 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 Framleiða. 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 Bakari. Bakari.
Bakari. Bakari. Brána. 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 Tome. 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 Thunkur. Thunkur. Tomare. Tomare. Óhreint. Óhreint. Skipun. Skipun. Gráðugur. Gráðugur. Framleiða. Framleiða. Bakari. Bakari. Brána. Brána. Dómi. Dómi. Fest. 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 Sofandi. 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 Tegund. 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 Renum. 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 Fullkomin. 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 Röð. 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 Borð. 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 Byssu. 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 Míla. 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 Tímaritið. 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 Fest. Fest. Sofandi. Sofandi. Tegund.
Tegund. Renum. Renum. Fullkomin. Fullkomin. Röð. Röð. Borð. Borð. Byssu. Byssu. Míla. Míla. Tímaritið. Tímaritið. Trúa. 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 Mála. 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 Meðan. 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 Munur. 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 Brenna. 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 Hált. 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 Vissulega. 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 Mótmæla. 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 Postkort. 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 Virðast. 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 Trúa. Trúa. Mála. Mála. Meðan. Meðan. Munur. Munur. Brenna. Brenna. Hált. Hált. Vissulega. Vissulega. Mótmæla. Mótmæla. Póstkort. Póstkort. Virðast. Virðast.
Byrja. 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 Flugfélag. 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 Kross. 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 Ljúga. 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 Fótbolti. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hreyfing. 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 Meðal. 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 Armur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Byrja. Byrja. Flugfélag. Flugfélag. Kross. Kross. Ljúga. Ljúga. Fótbolti. Fótbolti. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hreyfing. Hreyfing. Meðal. Meðal. Armur. Armur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Veðurfar. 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 Ski. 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 Heila. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Leikhús. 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 Ytri. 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 Svindla. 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 Vöxtur. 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 Gera. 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 Veðurfar. Veðurfar. Ský. Ský. Heila. Heila. Fjórðungur. Fjórðungur. Átta sig á. Átta sig á. Leikhús. Leikhús. Ytri. Ytri. Svindla. Svindla. Vöxtur. Vöxtur. Gera. Gera. Tilraun. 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 Ýta. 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 Vegna. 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 Hátíð. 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 Suðurhluta. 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 Flugvöllur. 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 Snjallt. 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 Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Bráð. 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 Kerfi. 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 Tilraun. Tilraun. Íta. Íta. Vegna. Vegna. Hátíð. Hátíð. Suðurhluta. Suðurhluta. Flugvöllur. Flugvöllur. Snjallt. Snjallt. Halda áfram. Halda áfram. Bráð. Bráð. Kerfi. Kerfi. Til. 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 Stöng. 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 Manna. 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 Leiðtogi. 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 Alinn. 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 Fangelsi. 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 Lest. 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 Avenue. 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 Skófur. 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 Telja. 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 Til. Til. Stöng. Stöng. Manna.
manna leiðtogi leiðtogi alinn alinn fangelsi fangelsi lest lest avenue avenue skófur skófur telja telja gröf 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 vekkur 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 útsýni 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 björt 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 rigning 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 Bambus. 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 Niðurstaða. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Flóð. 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 Bekkjarfélagi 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 Gröf Gröf Vekkur Vekkur Útsýni. Útsýni. Björt. Björt. Rigning. Rigning. Bambus. Bambus. Niðurstaða Niðurstaða Íttu á Íttu á Flóð Flóð Bekkjarfélagi Bekkjarfélagi
Múrsteinn. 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 Orka. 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 Höfuðborg. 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 Píanóleikari. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Framtíð. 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 Ræðu. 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 Langt. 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 Ráðgáta. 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 Milljónir. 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 Múrsteinn. Múrsteinn. Orka. Orka. Höfuðborg. Höfuðborg. Píanóleikari. Píanóleikari. Skiptast á. Skiptast á. Framtíð. Framtíð. Ræðu. Ræðu. Langt. Langt. Ráðgáta. Ráðgáta. Milljónir. Milljónir. Borgarstjóri. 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 Endurvinna. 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 Sæti. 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 Bátur. Bátur. Bátur.
Bátur. Kennari. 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 Aldaundi. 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 Porca. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vængur. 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 Slys. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Endurvinna. Endurvinna. Sæti. Sæti. Bátur. Bátur. Kennari. Kennari. Aldaundi. Aldaundi. Borga. Borga. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vængur. Vængur. Slys. Slys. Strax. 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 Enda. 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 Blindur. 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 Fortjald. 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 Álfur. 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 Setningu. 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 Baðherbergi. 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 Frábær. Frábær.
Frábær. Frábær. Kaffihús. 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 Kenna. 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 Strax. Strax. Enda. Enda. Blindur. Blindur. Fortjald. Fortjald. Álfur. Álfur. Setningu. Setningu. Baðherbergi. Baðherbergi. Frábær. Frábær. Kaffihús. Kaffihús. Kenna. Kenna. Svan. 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 Þótt. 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 Einfalt. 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 Kex. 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 Skrifstofa. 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 Belti. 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 Kvorki. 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 Önd. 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 Keisari. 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 Visku. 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 Svan. Svan. Þótt. Þótt. Einfalt.
Einfalt. Kex. Kex. Skrifstofa. Skrifstofa. Belti. Belti. Hvorki. Hvorki. Önd. Önd. Keisari. Keisari. Visku. Visku. Umslag. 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 Heilsa. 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 Heiðursmaður. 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 Bíta. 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 Fara. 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 Aðskilja. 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 Rödd. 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 Meðaltal. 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 Frekar. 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 Stormur. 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 Umslag. Umslag. Heilsa. Heilsa. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Bíta. Bíta. Fara. Fara. Aðskilja. Aðskilja. Rödd. Rödd. Meðaltal. Meðaltal. Frekar. Frekar. Stormur. Stormur.
Prósent. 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 Sérstakt. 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 Setning. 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 Útlendingur. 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 Byggir. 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 Veltu. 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 Kór. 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 Keðja. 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 Turn. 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 Show. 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 Prósent. Prósent. Sérstakt. Sérstakt. Setning. Setning. Útlendingur. Útlendingur. Byggir. Byggir. Veltu. Veltu. Kór. Kór. Keðja. Keðja. Turn. Turn. Sjó. Sjó. Ásamt. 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 Flug. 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 Mínus. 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 Verkfall. Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Svæði. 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 Herra. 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 Fylgja. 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 Demantur. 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 Stíl. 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 Erlendis. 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 Ásamt. Ásamt. Flug. Flug. Mínus. Mínus. Verkfall. Verkfall. Svæði. Svæði. Herra. Herra. Fylgja. Fylgja. Demantur. Demantur. Stíl. Stíl. Erlendis. Erlendis. Námskeið. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Klassískur. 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 Staðreynd. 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 Sauðfé. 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 Halda. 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 Átak. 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 Fauna. Fauna.
Fána. Fána. Tukkling. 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 Krukku. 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 Námskeið. Námskeið. Skammast sín. Skammast sín. Klassískur. Klassískur. Staðreynd. Staðreynd. Sauðfé. Sauðfé. Halda. Halda. Átak. Átak. Fána. Fána. Tukkling. Tukkling. Krukku. Krukku. Eigandi. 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 Hörmung. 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 Metra. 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 Jarðskjálfti. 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 Hlut. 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 Látt. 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 Tre. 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 Erfitt. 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 Umönnun. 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 Fáir. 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 Eigandi. Eigandi. Hörmung. Hörmung. Metra.
metra. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hlut. Hlut. Lágt. Lágt. Tré. Tré. Erfitt. Erfitt. Umönnun. Umönnun. Fáir. Fáir. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Þó. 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 Uppgötva. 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 Vestur. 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 Heil. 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 Keira. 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 Vísindaleg. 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 Raflaða. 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 Keppni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Í staðinn. Í staðinn. Þó. Þó. Uppgötva. Uppgötva. Vestur. Vestur. Heil. Heil. Keira. Keira. Vísindaleg. Vísindaleg. Raflaða. Raflaða. Keppni. Keppni.
Diva. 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 Lua. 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 Hitastig. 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 Auka. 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 Skyndilega. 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 Mataræði. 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 Vista. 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 Titill. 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 Hækka. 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 Grínisti. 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 Diva. Diva. Lua. Lua. Hitastig. Hitastig. Auka. Auka. Skyndilega. Skyndilega. Mataræði. Mataræði. Vista. Vista. Titill. Titill. Hækka. Hækka. Grínisti. Grínisti. Bjóða. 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 Kjúklingur. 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 Búast. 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 Sjúklingur. Sjúklingur. Sjúklingur.
Sjúklingur. Própa. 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 Leiðari. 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 Sannarlega. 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 Lána. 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 Fljótt. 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 Athuga. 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 Bjóða. Bjóða. Kjúklingur. Kjúklingur. Búast. Búast. Sjúklingur. Sjúklingur. Própa. Própa. Leiðari. Leiðari. Sannarlega. Sannarlega. Lána. Lána. Fljótt. Fljótt. Athuga. Athuga. Árið. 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 Ósk. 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 Hraður. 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 Dýrmætur. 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 Stríð. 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 Þjófur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Alltaf. Jörð. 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 Dýrst. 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 Áhrif. Áhrif. Ósk. Ósk. Hraður. Hraður. Dýrmætur. Dýrmætur. Stríð. Stríð. Þjófur. Þjófur. Benda til. Benda til. Alltaf. Alltaf. Jörð. Jörð. Dýrst. Dýrst. Léttvæg. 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 Sent. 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 Fitu. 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 Ford. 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 Frjósum. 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 Breiður. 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 Nema. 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 Rust. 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 Reynsla. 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 Vindur. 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 Léttvæg. Léttvæg. Sent. Sent. Fitu.
Fitu. Ford. Ford. Frjósum. Frjósum. Breiður. Breiður. Nema. Nema. Rust. Rust. Reynsla. Reynsla. Vindur. Vindur. Fyrirgefa. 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 Draugur. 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 Strand. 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 Östur. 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 Mynt. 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 Skipstjóri. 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 Mið. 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 Skoðun. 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 Skemmtun. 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 Átt. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Draugur. Draugur. Strand. Strand. Austur. Austur. Mynt. Mynt. Skipstjóri. Skipstjóri. Mið. Mið. Skoðun. Skoðun. Skemmtun. Skemmtun. Átt. Átt.
Ákveða. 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 Fallara. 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 Áhrifamikill. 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 Skrifborð. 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 Samskipti. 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 Leiðtogafundi. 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 Menning. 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 Athöfn. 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 Hótel. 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 Leiða. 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 Ákveða. Ákveða. Fallara. Fallara. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Skrifborð. Skrifborð. Samskipti. Samskipti. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Menning. Menning. Athöfn. Athöfn. Hótel. Hótel. Leiða. Leiða. Alþjóðlegt. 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 Bjarla. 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 Hverfa. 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 Dýfa. Dýfa. Dýfa.
Diva. Gras. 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 Stutt. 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 Leið. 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 Lögfræðingur. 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 Verski. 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 Flugvél. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Bjarla. Bjarla. Hverfa. Hverfa. Dýfa. Dýfa. Gras. Gras. Stutt. Stutt. Leið. Leið. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Verski. Verski. Flugvél. Flugvél. Því. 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 Tól. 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 Ennþá. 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 Mistakast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heiðarleiki. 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 Glíantur. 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 Skemmtilega. Skemmtilega.
Skemmtilega. Skemmtilega. Einmana. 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 Blása. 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 Því. Því. Tól. Tól. Ennþá. Ennþá. Mistakast. Mistakast. Nú þegar. Nú þegar. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Glíantur. Glíantur. Skemmtilega. Skemmtilega. Einmana. Einmana. Blása. Blása. Þjálfari. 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 Tefja. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hjarta. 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 Heill. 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 Vinna. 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 Umferð. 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 Hoppa. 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 Hliðið. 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 Ís. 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 Þjálfari. Þjálfari. Tefja. Tefja. Gerir ráð fyrir.
Gerir ráð fyrir. Hjarta. Hjarta. Heill. Heill. Vinna. Vinna. Umferð. Umferð. Hoppa. Hoppa. Hliðið. Hliðið. Ís. Ís. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Pennavinur. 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 Rólegur. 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 Skáldskapur. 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 Vináttu. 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 Orsök. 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 Aðgerð. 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 Tilgangur. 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 Blautur. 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 Brútt. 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 Ein leið. Ein leið. Pennavinur. Pennavinur. Rólegur. Rólegur. Skáldskapur. Skáldskapur. Vináttu. Vináttu. Orsök. Orsök. Aðgerð. Aðgerð. Tilgangur. Tilgangur. Blautur. Blautur. Brútt. Brútt.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Tungumál. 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 Vaskur. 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 Banka. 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 Aska. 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 Meða. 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 Skrýmsli. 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 Undra. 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 Hringrás. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fyrir utan. Fyrir utan. Tungumál. Tungumál. Vaskur. Vaskur. Banka. Banka. Aska. Aska. Meða. Meða. Skrýmsli. Skrýmsli. Undra. Undra. Hringrás. Hringrás. Þreyttur. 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 Tónlistarmaður. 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 Sterkan. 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 Spegill. Spegill. Spegill.
Spegill. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Mannfjöldi. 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 Öfund. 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 Svipað. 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 Skipulag. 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 Mikið. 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 Þreyttur. Þreyttur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Sterkan. Sterkan. Spegill. Spegill. Hér að neðan. Hér að neðan. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Öfund. Öfund. Svipað. Svipað. Skipulag. Skipulag. Mikið. Mikið. Þota. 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 Þunglindi. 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 Stela. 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 Silfur. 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 Ljótt. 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 Alvöru. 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 KM. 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 Half. Half.
Haf. Haf. Útskýra. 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 Máttur. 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 Þota. Þota. Þunglindi. Þunglindi. Stela. Stela. Silfur. Silfur. Ljótt. Ljótt. Alvöru. Alvöru. KM. KM. Haf. Haf. Útskýra. Útskýra. Máttur. Máttur. Fjarlægð. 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 Inni. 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 Menga. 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 Skýstla. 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 Segura. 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 Busta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ótrúlegt. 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 Píramída. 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 Heiðarlegur. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Inni. Inni. Menga.
Menga. Skýstla. Skýstla. Sigura. Sigura. Bursta. Bursta. Í gegnum. Í gegnum. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Píramída. Píramída. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dalur. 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 Hraði. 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 Efni. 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 Á. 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 Formi. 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 Heppni. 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 Hugur. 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 Flugmaður. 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 Pop. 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 Hestur. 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 Dalur. Dalur. Hraði. Hraði. Efni. Efni. Á. Á. Formi. Formi. Heppni. Heppni. Hugur. Hugur. Flugmaður. Flugmaður. Pop. Pop. Hestur. Hestur.
Meðlimur. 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 Ráðlerkja. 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 Hvergi. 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 Andaðu. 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 Þakka. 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 Sérstniðin. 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 Ryðja. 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 Uppspretta. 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 Studio. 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 Síðan. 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 Meðlimur. Meðlimur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Hvergi. Hvergi. Andaðu. Andaðu. Þakka. Þakka. Sérstniðin. Sérstniðin. Ryðja. Ryðja. Uppspretta. Uppspretta. Stúdíó. Stúdíó. Síðan. Síðan.